знаете, каждый успех одесский или какую-то нашу очередную победу, строительство школы, детского сада, восстановление памятника архитектуры, я воспринимаю как такую всеобщую одесскую победу и воспринимаю как гордость за свой родной и любимый город. И в Одесский аэропорт будут прилетать самолеты, все гости нашего города не почувствуют разницу между приземлением в любой европейской стране, в любом цивилизованном аэропорту на хорошую инфраструктуру аэродромного комплекса. Это сегодня радует, это гордость, что несмотря ни на что, в сложнейшее время, когда в стране идут боевые действия, война, пандемия, мы, несмотря ни на что, реализовали самый масштабный инфраструктурный проект, построив новую взлетно-посадочную полосу вместе с государственными органами власти. Это заслуга совместной работы органов местного самоуправления города Одессы, частного капитала и, конечно, государственной власти. Без выделения средств, без помощи этого бы не состоялось. Вот такая совместная работа, она сегодня украшает не только наш город, она украшает нашу страну. Украина должна показывать свое движение вперед. И пускай не так быстро, как хотелось, и пускай кто-то подтрунивает, подшучивает, а мы должны делать свое дело, развивать свои города и свою страну. Волнение, оно, наверное, будет до тех пор, пока самолет не коснется новой взлетно-посадочной полосы. И вот мы все насладимся этим новым ощущением цивилизации, современной цивилизации. Это все, ну, волнительно, достаточно волнительно. Знаете, всегда, когда подходишь к финалу завершения, вот момент торжества совершенного какого-то действия, ну, и тем не менее, мы уже думаем о завтрашнем дне, мы уже думаем о магистральной рулежной дорожке, это следующий этап, о новых терминалах, которые нужно построить, навести порядок вокруг аэропорта, для того, чтобы это действительно был аэропорт миллионного, самого прекрасного города в мире. Пане, та подолу вас вітає, місто Одеса.
все, я хотів би всіх нас привітати, всю Україну з тим, що міжнародний аеропорт Одеса сьогодні повноцінно запрацював в новій якості. В якості сучасного інфраструктурного об'єкта. Це велика перемога і будівельників, і проєктантів, і всіх тих, хто задумував про майбутнє нашої держави і нашого міста. І в першу чергу хотів би подякувати президенту України за його ініціативу і реалізацію програми «Велике будівництво». Разом з урядом ми вирішили один із найскладніших інфраструктурних об'єктів в нашому регіоні. Я всіх нас поздравляю з реалізацією, може бути, не зовсім повною реалізацією, нам предстоїть четверта очередь, четвертий етап. Но сьогодні з громадною победою, інфраструктурною победою за всі роки незалежності нашого государства в рамках Одеси реалізован самый масштабный инфраструктурный проект строительства взлетно-посадочной полосы. Знаете, я не посчастливилось быть пассажиром этого рейса. Я этот билет сохраню. Билет, который открывает, символично открывает совершенно новую историю в жизни наших воздушных ворот города, в жизни нашего, да и города в том числе. Это новые возможности. Это новое лицо города. И, конечно, хочу поблагодарить органы государственной власти, президента, правительства, все те, кто сегодня помогают, выделяют средства и проявляют заботу о нашем городе. За сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток транспортної інфраструктури міста Одеси та з нагоди відкриття першої-другої черги нової злітно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Одеса нагородити почесною відзнакою Одеського міського голови подяка Сефіяника Андрія Миколайовича, керівника проєктів та програм у сфері нематеріального виробництва та будівництва штучних укриттів, міцю Шаяника Муляшкових доріжок, державного підприємства дирекція будівництва міжнародного аеропорту Одеса. Грамотою Одеського виконавчого комітету нагороджується Андрієва Ольга Анатоліївна, начальник відділу правового забезпечення та договірної роботи державного підприємства «Дирекція з будівництва міжнародного аеропорту Одеса». Павленко Олександр Васильович, керівник проєктів та програм у сфері нематеріального виробництва та будівництва нової злітно-посадкової смуги державного підприємства «Дирекція будівництва міжнародний аеропорт Одеса».